Kebono nang mokol bai nuge sak nang bono hangya nei tasong di buino no je sepana sateng nang bini kok bai nang as je samung no khayo nang as samung no bekhata thuidi o sungsaro kaham sanai borok masapno tongla piaba hamya sanai bakno bango bise bak nang je samung no khayo as samung no nang bekhabanyo samung khaidi tamodi himale buiba sanai onono oma hai samung khai kya oma hai ngnai hinai tomno nang borok ni kok bai nawui nang a samung no khaili yang ge nini bagai oneng no los ngi mano eba khaba khoti ngi thangi mano khorok sasang nini bagai hamya saka haike nang bono sanani redi nang borok no taibo nini bagai kok sanani redi salsana ji bo nini tike tolo phayei bo bir khama san pani no no nang khata thuji aboti rok tomno khaijagui tongka hingke langmani lama himpuro nono kebo dungsai rohogala nanga samung kaham phunugui nono kebo buskango agugui rohogala tomono nang abahi borok rokbai nang tomono tongke nini life oneng no khoti ngi mano nang nini khani kongno nang kebo no share ta khaji nang thaja thani chawui nono bukhame theba nang borok no abahi no tomono saya tongima kheno kaham o sungsara asai phaye sungta mama khaya tongka sungno buino sungno asai ro buino sungno pusi ro buino sungno masana ni phorungu haike sungtangai buino asuk joli lai tangai na sile lai rang tongkhe nini bondo baya nini takhuk bukhuk tongnai phiaba rang keri hingke nini takhuk bukhuk letiso tongodi nini logi suisono phagela kebono nang phatchake bisas khaita thangdi hayakaba bisas believe ta khaidi nang bono nang bini character no nang bujina gorodi bini tongmung samung no nang siwina gorodi har pore se nang bono bisas khanya khaya nang kebono asuk belai care khaigengke ba bisas khaigengke nini laibo nang oneng no khoti ba ngi mano eba khaba laisimung mani mano salsa nini abai no puitu bisas tongna nango sini borok ni thani puitu bisas kari hingge sini thani mung sapono kari ngi thangi mano haipono nang kebono hatat chake ba bini tongmung samano bujeoi nang bono bisas bilik khai ta thangdi nang kebono hamjangna ni sikang nang bini character bini tongmung samung no sikang nai gorodi nang bobai best friend ba hayakaba dol hisabai nang bobai kok sagorodi nang bini tongmung samung no sikang nai gorodi bo hai borok nang phatchake bisas khaita thangdi jekono borok no rang bai hamjangma phiaba rang tongkhe hamjangmani onek no kobama mano bereni bagai bial kere rang nini thani tongkhe phiaba rang kere hingke nin thani upilisina naisikla no kebono nang hamjagui maya khe tongmung no nang bono hamjago hunai ta sadi tamoni himala nini tatal kok sama bai bini bekha tekto nangi mano hayakaba dukhu nangi mano abono nang hamjagui maya ka hamjagui maya no saire mani kaham kubilama bai gadaljak ang Joel Deborma norok video naithokjak subscribe kaisa like kaisa comment kaisa khaikalang share khairdi tai chajak khe comment khaisadi boma hainangjak video tongmung no kok samarok jaya tongkhaba norok ni bwkha baino nakardi belai no hambai।